Temaşekarê ezîz, şûn şima xeyrî bo. Yona bername Zazakî de ma hê huzur şima de. En bername ma de meyman, misafir ma erciyayê estî. Înşallah ma payîna yo bername weş, yo program weş ma teqdîm kên şima rê. Meyman ma Hacî Genç, Çermik ro, Mersin Zaza Dil Kültür Tarih Derneği de, uca de zî xebatê yê esta. Derheq tarîx Zazu de, Diyarbekirî de, derheq Mewlid Zazakî de xebatê yê esta. Înşallah ma yî teqdîm kên, êr ma yî dîyo xeberdayîş kên. Sonra ez Burhanettin Dağ Hoca înşallah yeno, ma yî dî yo çî kên, yo program. Evet. Hacı Genç ome. Ustad, xeyr ome, serê çimû ser ome. Allah razî bo, xeyrî mîyan bi. Şanê şima xeyr bo. Xeyr selamet ome. Belê. Ustad, senîn kêf to? Allah to ra razî bo. Allah qaçanê to star kiro. Allah bokan çi zî dano ma rê xeyr bido. Boko şer o ma rê lazim nîyo. Belê. Burhanettin Hoca ez ma dawet ko. Yen înşallah. Hama nikot program, vun înternet zayîf a, vun ez nişken dekuyî. Înşallah wa tê xebat bikwen de înşallah. Bayram Hoca yen, qiraat ma, qiraat Quran ken înşallah. Murat Pamukçu yen, înşallah ma rê huncî renk don program ma. Yo keyfweşê ma tira vînen înşallah. Ustaz, malum ma hefto verîn derheqê tarîx Diyarbekirî îna ma yo xulasa viraşt. Ma verîn ra girot heta peynî. Îna xulasa viraşt. Ma va Diyarbekir coğrafyayı hend ha yo ca de, hend ha yo ca de hem yo pera bêr Kafkasya, bêr Kafkasya yo. Yo, yanî en het çî zime, ma Zazakî kuzey vun zime. Het zimî Kafkasya yo, bêr Kafkasya yo. Het rojvetî, het şerqîya bêr çîyo Asya o. Yanî bêr Îron yo, bêr Hindistan yo. En het çîyez Rojawan. Belê. Het cenubya, şimalya, het Erebiston zî bêr Erebiston yo. Yanî yo, di, hîrê. En bi pir bînî zî het xerbya bêr, rojawûnya bêrî est. Tabî ene hem siyaset de, hem ekonomî, ticaret de, hem kultur de, hem her heta yo şehîr cir ehemîyetî est. Ma enê vatib, ez îna kilm kilm xulasa bikir. Pir bîna Îslamîyet her ne kadar en resmî îdeolojî von, Îslamîyet pê çî, Alparslan Malazgirt, her Malazgirt id omo en Anadolu o qede nîyo, Îslamîyet bêr Diyarbekir ra omo Anadolu. Belê. Yanî îtya tabî tarîxo di, sadece wext Îslamîyet id nîye, Îslamîyet ra verî zî Qedîm yo medenîyet îta de esto, çî qebir veyahut makam peyxambero estî, sahabî estî uca de, gelek sahabî estî. Emişi ma îna hîna tarîx Diyarbekir, ez sualu kene, ma hîna en derheq Diyarbekir de şima ra malumat gên înşallah. Burhanettin hocam, ti xeyr ome ustaz. Selam aleykum, xeyr mîyon de, şun şima xeyr ib. Hocam, ti xeyr ome, Hacî hocam, ti xeyr ome, keyf şima senê, şima weş, selamet. Allah to ra razî bo. Seyda mi, ti jî xeyr amî, selamet amî, senîn ê, rehet ê? Elhamdulillah, Allah razî, teşekkür ken, weşî, selametî. Hocam, ez sualo xo persene. Burhanettin hocam, ti heta saet çend hê camî de, ez weqit rind eyar bik? Ti 40 deqa, 40 deqa weqit mi est. Ez a cumî de, ez a yona de bikî. 40 deqa. Sualo ma persên mumkun se, îna 5-6 deqe veyahut 10 deqe wa nivîr. Şima dima Hacî Bey ra ez persen. En bînate Bayram Hoca yen ma rî yo qiraat kin. Murat Pamukçu yen ma rî, înşallah tay muzîk, muzîk ra ma rî, Zazakî muzîk, Tirkî muzîk, qabiliyet xo ramojnen, reng dun program ma. Burhanettin hocam, hefto verîn ti program id nêb. Tay temaşakar ma zî hefto verîn sîyer nikerdibi. Semed aynîz ma xeyrî to enqede tay xulasa biwaz. Derheq Diyarbekî, tarîx Diyarbekî de tu ra ez pers bik. Göz, pencere tu ra ma boyn tira. Nome Diyarbek ça ra yen? Kê bisilmone ome Diyarbekir de ca do xwu? Diyarbekir çend derîm dest bedelno, bînatê dewletud, medenîyetud veya bînatê mezhebud de. Sur Diyarbek derheq ayî de. Heta îtya ez pers, sobna pers mi est, derheq enîn de ez îna xulasa malumat tu ra wazen. Kerem bikir, mîkrofon o tu, ma vecû. Bismillahirrahmanirrahîm. Ez şoy şima pîyorno xêr ib, solom Allay şima pîyorno ser ib ve rehmê yi û bereketî yi ma şima pîyorno ser ib. Diyarbekir bajarêko zaf verîn. Yanî ez tahmîn ken Îstanbul ra daha verîn. Çunkî ez onîya tarîxon xerbê de 5000 serr ra behs kên. Yanî tarîxê 5000 serr o. In bacar est. Ve taş dewrî vun tirkî la, yanî çax kerrun, çax kerrun verîn, çax kerrun newun, o qede di çax veya di dewran est tarîx însanun id. Yanî o zemun ra Erxanî d, meselan, însan uca cuyo, xerabe est ve xerabe yanî bonun est, enê dinya d en xerabe verîn Erxanî Çay Önü mesela, uca veya Kortik Tepe Bismil, yanî bînêg û xerabêg û enqazêg uca omo peyda kerdiş, 4-5 hezar serrun muecnun ra. 12 heb medenîyet Diyarbekir id, yanî ome Diyarbekir id xwa dima rîyeç verda, yanî eser yin est, yanî Diyarbekir id 12 medenîyetun eser yin est, inin ma nome yin dun înşallah. Nomeyo verîn, nome Diyarbek Amed veya Amida veya Amid veya Amido, enqede qaynaxun id, çimun id omo nuştiş tarîxun Yunan, tarîxun Roma ve inine Armenîyun id, yanî en nome ome nuştiş, en nome Amid. Hêver en nome kunca peyda biyo? Qilif kalmî Qral Asur Adad Nîrarî, sêr kalmî yiwa, sêr qilif kalmî yiwa, Medînat Amed, yanî bajar Amed nuşto, tarîxçî vun, yanî hêver uca en nome omo vînayîş. Yanî Asur qiralî, Qiral Asur, Adad Nîrarî. O qedo ma va, yanî zaten bacar verîn kiştê ok id nîyên pîyara. Şima eger diqet bikir, dinya ê bajarê zaf verîn, yanî 2000 ser, 3000 ser veya 5000 ser tarîx yîn est, sera belka 90 kiştê ok id ome ronayîş. Yanî kunca ok bîya Bexdad bunîyen tira meselan, Qahîre bunîyen tira, Îstanbul bunîyen tira, yanî ê bacar verîn, Esfahan bunîyen tira, kiştê okun id. Kunca ok bîya se medenîyet id bîyo. Hêver nomeyê Amid, Amido veya Amida. Bajê bîyo Diyarê Bekr. In Diyarbekr, çira tira vat Diyarbekr? Di rîwayet est. Ine ser yo vun Diyarbekr, yanî wextig bisilmone, muslimon, serrê 638 id Diyarbekir fetih bîyo û uca ra pê yo qebîle Erebun kueç kyo het Diyarbekir ra ve qebîle Bekr bin Wail, yanî ap Emr ibn el-As, aya taife omeya, uca ra Erebun vat Diyarul Bekr. Ama rîwayet daha muhîm, ki mir o rîwayet daha muhîm. O awizik ino ma yo kilîse est Diyarbekir id. Meryem Ana Kilisesi. Çinar id? O Meryem Ana Kilisesi bad Hezret Îsaya yanî 200 ser cuwa pê omo ruenayîş. Yo kilîseyo zaf verîn, o awiz pabeste Antakya bîyo, yanî Hatay. Çunkî dinya çeher kilîse, kilîse verîn Îskenderiye, Antakya, Qudus, Roma. In çeher heme uca ra pê ê bîn çê Şam, Roma ne. Antakya, Şam, Îskenderiye ve Qudus. Ine Diyarbekir iz pabeste Antakya bîyo. Erebîd veya Aramîd kilîse yuna numeyê est ra vun Deyr. Deyr. Deyr, mesela Deyrul Belax, Deyr. Deyr, şima şêr Sûriye, Filistîn, Lubnan, numê bajarun, numê dewun, Deyr şima zaf vînen. Deyr Yasîn mesela, Deyr Belax. Deyr mane kilîse, manastir, o çû vun manastir. Ha, Deyrul Bekr. Qaynaxun İngilizce numê ê kilîsî Virgin Maria Church. Yanî Bakire Meryem Kilisesi. Îtya bin Deyrul Bekr. Yanî kilîse Bakire, Hazreti Meryem yanî. Kilîse yê, o yo qisim tarîxçîn iz vun Deyrul Bekr. Yanî numê xwu uca ra gön, o kilîse ra gön. Herhal o Diyarbekr, Diyarbekr, yo rîwayet hîrin iz est, yo mudet vun yo cinîyek, yanî yo kêna, o memleket id hukimranê kerda ve yanî qiralîçê Diyarbekir bîya, bakire bîya, nome aye ra nopa Diyarbekir, ama en muteber rîwayet, rîwayetê vun Deyrul Bekr. Çunkî o kilîse ho uca. O kilîse Çinar id, yanî heya 1800 zaf faal ib. Çunkî ma zun, ver bin 1915 Diyarbekir id epeyî Xiristîyon bîyo, yanî miletun ve mezhebun ve dînun, yanî muxtelif ra însun Diyarbekir id cuyê. Ay ra Deyrul Bekr veya Diyarul Bekr. Yanî ya uca ra gön numê xwu newe, ya zik yanî wilat be. Ama Erebun yuna nume zik nên Diyarbekir ra Amedul Eswed. Qe Amedul Eswed, yanî Amed sîya. In bedên Diyarbek, sûr Diyarbek, kerrun sîyun ra, yanî bazalt vun, ê kerrun ra vun bazalt, kerrun sîyaw, wextig yanî Ereb ume uca, ê sûr bedên Diyarbek dîyo, beden sîyaw, pîyorê yi sîyaw, ay ra numê yi nopa, yanî vat Amedil Eswed veya ne Ewropa vun, yanî Black Amed. Yanî Amed sîyah, Diyarbek sîyah, semêd bedên ya. In bedên Diyarbek, sûr Diyarbek, bad sed Çîna veya sûr Çîna, dinya de yanî en sûr derg. Ama en hol mukemmel, omo viraştî 5800 metre dergê yi wa, 84 heb, yanî burc sera ome viraştî, çar heb bêr hêpa, Dağ Kapı, Urfa Kapı, Mardin Kapı, Yeni Kapı. Ay tabî hê Diyarbekir est. Ay zon. Ama Diyarbek zaf dest degiş kyo. Kê kot hê ver kum Diyarbek no ri Hurrî. Hurrî medenîyetî, yanî yo qul Asur bîyo. Asur zeman Hezretî Nuh id yanî cuyê. Yanî Asur, yanî yî ra pê, Nuh ra pê Sumer bit. Sumerun ra pê Asur ome ve Hurrî. Ona Hurrîyun Diyarbek yeni no ra. Ama bînatê Roma û bînatê Îrun id zaf Diyarbek dest degiş kyo. Hatta wextê ge Kral Konstantius ayê diyin, 349 hune bedên Diyarbek we restore kön û qalon virazon, burcon virazon, vera kom, vera hemlê Îroncon. Yanî Sasanî nîyê îtya dest ra nîyê. Û ma zon 359 Şapur, ikinci Şapur, Diyarbekir muhasara kön. Û tay hîrê roj, yanî muhasarat munon, kuşatmat munon, uca ra pê Diyarbek Yunanun ra vejin kun dest Sasanîyon. Yo mudet ca pê hune, yanî Yunan, Roma, Diyarbek yin dest ra gên ve kun yin dest. Quwat yewin hune, yon quwat. Padîşê ene Îrun o, yo hota 80 ser cuwa pê hune Yunanun ra gön. Yanî binatê Yunanun û Sasanîyun, binatê Osmanîyun û Safevîyun id zaf gerîng dest degiş kö Diyarbekir id. Tabî Akkoyunlu ome, Karakoyunlu ome, bajê emirlik Kirdun bî ve heya rason meselan Şeyh Ubeydullah Nehrî. Şeyh Ubeydullah Nehrî yê mudet uca zaf yanî tesîrê virazon. Semed îstiqlal Diyarbekir ra, semed azadîyê Diyarbekir ra ve azadîyê Kirdun ra wizik zaf xeyret kön. Heta ew wext yo mektub nusun konsul Brîtanya Bitlis id ruenişte. Vun ma yo mileta cîya wa, ayrî ya, ve ma wazen muqedderat xwu bîyer xwu dest. O bacê Şêx Ubeydullah Nehrî yo, emîr Kirdun, muwafeq nibin. O serre 1524 id Safevîyun ra hune kun dest Osmanîyun, 1400 küsur id kun Şah İsmail, Şah İsmail 1501 veya di dewleta Akkoyunlu rojîyon, Diyarbekir kun hune destîyin. Yanî binatê Îrun yo Osmanlîyon, binatê Yunan yo Îrun id, çend gerîng dest degiş ko, hem bedên Diyarbekir id, hem Partun bareyên esta, hem Asurun bareyên esta, ama en restore û mukemmel Konstantius iki, yanî Konstantius diyin ayî viraşt. O uca ama muhîm ena wa, Diyarbekir id tim Xirîstîyon bîyo, Yahudî bîyo, Ermenî bîyo, Muslumun bîyo. Yanî renga reng bîyo. Bajarik heqîqeten dîn muxtelîf, medenîyet muxtelîf tê nîyên pîya ra, o bajar xwu ver dun. Ve merkez senetî bîyo Diyarbekir id. Merkez huner bîyo. Meselan Konya Mewlana o turbê yê bêr turbê Mewlana Diyarbekir id yon viraştiş. Veya mesela Îmam Azam Ebu Hanîfe turbê yê ho Bexdad id, ama malzemê yê Diyarbekir id viraştiş. Diyarbekir id senatkar zaf bî, hunermend zaf bî. Zaf yanî ver omer sebeb inib, yanî medenîyet muxtelîf bî, Armenî bi, Muslumun bi, Yahudî bi, Asurî bi, Yezîdî bi. Ama badê wextê cumhurîyet nîyar ri, yanî yavaş yavaş ke tek tîp. Eger beşkên se Kird iz yanî asîmîle kerdin tek tîp, tek tîp. Konca wextî bi tek tîp se, uca hin yavaş yavaş tepîya şon. Endek bes ena hal, o bajê eger pers bib se, ma hê xizmet şima. Belê. Belê Seyda. Tu ma ina weş yo xulasa viraşt, ez tu minnetdar a, teşekkür ken. Ustaz Hacı Genç. Eka pers mi binêna hîn ez detay ez persen. Hefta verîn ma va sahabî estî, indê sahabî estî, yanî Medîne ra pê en zaf sahabî Diyarbekir est, ina yo vate est, heqîqet iz o qedo. Mezel peyamberu veya maqûmîn iz Diyarbekir zaf yê. Yona şehîr ez nozun, bîye o het Filîstîn ra ber, en het Diyarbekir de dek ma qom zaf yo. Mesela çîr von, Urfa von peygamberler şehri von, şehir, şaristun peygamberu von ama Diyarbekir hîna zaf yê sê Urfa. Çend peyamber ma qom yin Diyarbekir de est veya mezel yin est? Ustaz, en sual mi ti cewab bid, uca ra pey ez Çiman de mi ser. Soruna sualu persen. Melayê mi, bernameyê ma xeyrlî bo. Mela Burhanettin, Allah to ra razî bo. Yanî ti wexto qisey kenê se, winî qiseyê to jî weş ê, îlmê to jî bol o. Ze sankî ez vana qey ti farisî qisey kenê. Yanî mabênê farisî û dimilîyê ma, zazayê ma, mabênê ci eynî o. Allah to ra razî bo. Ma do Şima ra razî, teşekkür ken. Pêxemberê ke amê Diyarbekir şîyê, meqamê ci ê ke Diyarbekir de estê, mezelê ci ê ke pêxember Diyarbekir de estê, ma do înan ra behs bikim. Ez razî yanî ma winî cû sûreyê de werdê ma biwanim, winî başla kim. Şima se vanê? Tamam, ma goşdarî kên. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وسلامة على الغائبين وسلامة على الحاضرين وسلامة على المؤمنين والمجاهدين في سبيل الله وآلهم والحمد لله رب العالمين. Temaşekarê erciyayê, şewa şima pêrin xeyrlî bo. Ma înşallah emşo Ustad Abdullah ya, Ustad Burhanettin ya, ma do yew bernameyê do weş ma do virazim. Emşo Diyarbekir de çiqas pêxember esto, çiqas mezelê pêxemberî esto, çiqas meqamê pêxemberî esto, ez o şima rê îna ra ez o behs kirî. Diyarbekir vatiş de en verî Hezretê Zulkîf yeno ma vîrî. Hezretê Zulkîf aleyhîsselam, Quranê Kerîm de nameyê ci esto. Ayet esto heq de. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. صدق الله العظيم. Yanî Îsmaîl û Îdrîs û Zilkîf bîya xo vîrî. Nê pêro sabirkarî bî. Quranê Kerîm de no şekil ravêreno. Fina pêxembero ke Quranê Kerîm de ravêreno, mezelê ci, meqamê ci Diyarbekir de esto, Hezretî Elyasa. Hezretî Elyasa, Quranê Kerîm de nameyê ci ravêreno. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار. Yanî Hezretî Îsmaîl û Elyasa û Zilkîfî ti bîya xo vîrî. Yanî îna xo vîra mekin. واذكر. وكل من الأخيار. Ê pêro rindan ra bî. Yanî nê nameyê ke tîya ravêrenê, Nê pêro en rindê însanan ê, en xeyrlîyê însanan ê, en sabirkarê însanan ê. Allah hemin ra razî bo. Ma do ewro nê di pêxemberan ra ma do înşallah qalê nînan bikim, Hezretî Zilkuf û Hezretî Elyasa. Fina ma do Hezretî Nebî Harun, Nebî Harun Asafî, xora Egil de uca çi esto? Ci ra vanê Nebî Harun Tepesi. Nika jî însanê ma pêro zano. Uca mezelê Hezretî Harunî Asafî esto. Dima ma do Hezretî Nebî Harut ra ma do behs bikim. Fina Hezretî Enûş, Enûş ra ma do behs bikim. Hezretî Nebî Zunnûn ra ma do behs bikime. Hezretî Nebî Umer, Hezretî Nebî Hurmuz. Emşo ma do nê new tene pêxemberan ra ma do behs bikim. Yanî nîna nê new tenan ra di teney nameyê ci Quranê Kerîm de ravêreno. Hezretî Zilkuf û Hezretî Elyasa. Ê pêxemberê bînî jî, yanî kitabanê bînan de esto. Feqet Quranê Kerîm de nêravêreno. Înşallah emşo ma do nîna ra bol bol ma do behs bikim. Şewê şima xêrlî bo, Allah şima ra razî bo. Teşekkür ken. Ez îtya de hocam, derheq Zilkuf pêxember û qebrê yi de binêna îzahat tu ra biwaz. Hezretî Zilkuf verê mîlatî, yanî 650, 670 heta 700, yanî no ara de yaşamış bîyo. Hezretî Zilkuf meqamê ci Erxenî do. Yanî Erxenî de xora uca jew kerra esto, ci ra vanê Meqam Dağı. Însanê ma, ma qeçekî bîm, yeno mi vîrî, Çêrmûg ra mesela niştê ereban da xo, roj û roşan vatê ma şim meqamdê Hezretî Zilkifî. Erxenî de meqamê ci esto. Feqet Egil de qebrê ci esto. Yanî Hezretî Zilkif ma do behs bikim se, ma do Hezretî Elyasa ya pîya ma do behs bikime. Egil, yanî uca Harun Tepesi, xora ma vajî meqamê êdê Nebî Harunî esto. Qebrê ci esto. Feqet Hezretî Elyasa û Hezretî Zilkifî ya mezelê nîna verî cêr de bî. Wexto no baraj virazîyeno se, ê ewnenê nê mezelî de aw bin bimanê, Diyanet İşleri ra, efendim, uca milayê ma girdan ra çend tenê, new tenê görevlî nê şinê nê mezela akenê. Nê mezela akenê feqet xebera kesî çin yo, kesinlikle. Yanî î ma vajim gizlî, mîyanîkî î vanê ma nê mezela akin, nê mezela ma bem Harun Tepesi. Nebî Harun Tepesi. Nê görevlî şinê uca nê mezelî aşanenê. Mezelî aşanenê se, ewnenê, hewna kefenê nînan tava nêbîyo. Kefenê de Hezretî Zilkifî wina tayn abîyeno se, porê ci ayseno. Uca muftî vano, yanî me ewna hewna porê ci o şekil winî vindarde. O jew ci ra pers keno, vano to nîyewnard ridê ci? Vano ez şermayene bonî ridê ci. Vano ma ê wirna cesedê de Hezretî Peyxemberan vano ma girot, xebera kesî çin yo. Şewa ma do îşte şewra ma do înan bîyan Harun, Nebî Harun Tepesi. Nê wirna peyxemberan, yanî teqrîben berdê mîlatî 650, o cîwar nê yaşamiş bîyê. Nê mezelê nîna îşte genê hewadenê, anê çî se, anê Egîlî mîyan. Vano ma senî amêm Egîl mîyan se, Egîl de qeç, qul, cenî, comêrd, kes nêmendo, pêro amê ray ser. Amê ray ser, îyê tekbîrî ancenê. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Halbû vano, xebera kesî jî çine bî, yanî ma uca nê girwî keme. Hezretî Zîkîf û Hezretî Elyasa, qebrê ci nika Nebî Harun Tepesî do. Nika însanê ma jî bol bol şino zîyaretê înan keno. Allah înan rê rehmet kiro, ma rê jî bokan şefaetê înan nesîb kiro. Amîn. Amîn. Homa razî bo. Burhanettin Hocam. Buyurun, vac. Tabî, çî ma temaşekar ma en derheq peyamberî maqamîn hê Diyarbekir meraq kenî. Ma zî Hecî Genç ustaz ma ra ma persenî epeyî derheq ayîd çîko araştırma ko. Ez enê vaj, tabî ma zonî Hezretî Adem ra heta êrî peyamber ome şî. Yo qom nimendu ku bîye peyamber û mend. Elbet Diyarbekir diz peyamber ome şî. Çolîg diz ome şî. Her ca, yanî o qomik est muhakkak peyamber, veng peyamberu şîyo ci. Ayn ma zonî. En yona mewzû yo, feqet Îslamîyet kê umo Diyarbek? Senî umo Diyarbek? Derheq enî tu tarîx girot heta ardi, îna xulasa viraşt. En sual ser ti, en çekut ti, en sual ser vindir, ma memnun bîn. Eke Erebûn yo vateyê est, vun, "Ehlul Mekke edra bi şuubiha." Yanî Mekke şima zon derê derxwelê zafî ye. Ama bu şar Mekkî, deron derxwelon Mekkî her kes ra daha hol zon. Hacî şar Diyarbek o. Bu Diyarbek o, meqamûn Diyarbek, türbe Diyarbek tabii ki mi ra daha hol zon. Fakat hocam, ez enê vaj, Diyarbek nome yo mintiqa yo, nome zerrê Sûr têna nîyo. Yanî ez ê ki von, ez ê ki von, Hakkari ra bîyer heta Malatya, çî ra bîyer, Erzurum ra bîyer heta Îskenderun, belkî heta daha wet, esasen Diyarbek in qede yo hîra yo mintiqa wo. Diyarbek tarîx Îngilîzon id mi yo îfade dî, derheq Diyarbekir id mi, yanî calib yo çî. Von yo, tu dî ma von dikdörtgen, yanî çeherguş. Yanî Wan ra, Urumîye ra, Diyarbek ra Pali. Ena çarguş, yanî en alan, yo alanêko, yanî meydunêko, alanêko zaf hera o. Diyarbekir merkez ucê hesibîyon, merkez ucê ve îtê von, ucêr von, yanî en qida. Von millet îtêr vaten wertê dinya, peynîyê dinya dik Licê. Vaten Licê dinya qedîyana. Ve aynı en qida diyor von. End of the world Licê. Yanî peynîyê dinya on zaman mesela Diyarbek merkez dib, ta heya Urumîye, Wan, Pali, o en heta Licê, Licê, yanî peynîyê dinya. Înke Diyarbekir en qedaya muhîm ib, herab gird nome, tabii ki nome yo mintiqa o, o merkez, yanî merkez eyalet yo, yanî. Sadece Sur têna nîyo. Tabii ki Sur bacê, Sur hêver teng, bacê hone kyo hera, biyo hera, yanî wextê millet muhaciret kyo ve koç kyo ome het Diyarbekir, Diyarbek biyo gird, Sur iz mesîr yê roteyî binê degiş bîya. Yo, ayê diyên id Îslome, yanî hêver 638 id. 638. 638 id Musulmon hêver, yanî gruba verîn yena Diyarbek. Tabii ki wextê Musulmon yên Diyarbek, en bi mane fetih Diyarbek nîyo. Yanî yên teblîx kên, ome, ama asıl fetih, yanî serê 973. Zemun Abbasîyun id ve Roma yo harbêko pîl virazîyon ve Abbasî, yanî Büyük Meleh, Kral Büyük Meleh, vera Abbasîyun yo, yanî mexlub bin, şikön güç quwet yi ve Abbasî xalib bin in harb id û tamamen Diyarbekir û mintiqê Diyarbekir, etraf Diyarbekir, sadece bacar Diyarbekir têna nê, aya mintiqa pîyorê yi kuena bin hakimîyetê Îslomun. Ama hêver, yanî 638 id, en gruba verîne bisilmunun, muslumunun omeya Diyarbekir, ome Diyarbekir. Ashabî zî ome, tabî ama çiqas sahabe ome, ma nizun, ma va di rîwayet estî, şe Benî Bekr ome ve ya Deyrul Bekr. Yanî ez o Deyrul Bekr tercîh ken sey Benî Bekr. Çunkî zerrê 34 serron id, yanî hen înson Erebîston ra numo ena mintiqa ki nomê mintiqa bi nomê yina degişim. Ama bad Hezret Îsê ya 200 ser cuwa pê uca en yo kilîso muhîm aya mintiqa Diyarbekir id virazîyon ve Bakîre Meryem Kilîsesi, Deyrul Bekr. Uca ra pê yavaş yavaş in Diyarbekir bin merkez ilim, merkez irfan, merkez tasawuf, yanî meşayix zaf. Enêzik ma zun, yanî enêzik yo bilgîye bid şima. Sewre, yanî anlaşme veya muwafeqetname Sewre id Diyarbekir eynen qide vîyerin, paytext dewletê Kirdun Diyarbekir. Bajê Mustafa Kemal Atatürk îmtîyazêk, yanî Xerb tira waşt, ê dewrimêk, yanî Xerb tira waşt, harf dewrimî, xilafet dart we, harf dart we, qiliq qiyafet viraşt, yanî yin çinê va yî qebul ke, yin iz vera inin Lozan id, yanî en madde sîl ke û hin heq Kirdun mirdun uca gure yin da ci. Ama ma tarîx id, yanî Kird bin, Kurmunc bin, Zaza bin, tim yanî ma Îslomê esas girota, ma biratî esas girota, Diyarbek inir, meselan, yo numuneyê îmtîsal, yanî yo örnek, ama biratî tim yo heta bîya, yanî di hetê nibîya. Ay ra Diyarbekirij vun se, Hacî Hocam, vun wele eger ma birêse gera cêb ma cîya nîyêb, yanî biratî yo cêb cîyabîyayîş nibin. Eger ma birêse gera cêb yo. Ama tarîx ma de yanî ena nibîya. Ama Diyarbekir daîma merkez ilim bîyo, merkez irfan bîyo, merkez sanat bîyo. Yanî kilîsek hê uca, manastirek hê uca. Aye ra ama êr, yanî eger maalesef, maalesef yanî dest dewlet ra bo mesela tamamen kêrden yo reng, tek tîp, o tek tîp siyaset Diyarbekirî zaf vaya bîyo mal. Yanî enê ma bizunen, kum bajar bin wa biw. Eger dîn, mezheb, yanî ferheng, zon, renga reng tê ese, awe ver şin, xwu ver dun. Ama wextê bi yo tîp se, tek tîp, tek tîp çirê ver nişin. Enê ma bizun. Hocam, ez îtya binê mudaxale bik. Murat Pamukçu ome, xeyr ome, ti xeyr ome Murat Pamukçu. Allah razî bo, xeyrê mîyan be înşallah. Şanê şima xeyr bo. Xeyr ome, Murat Pamukçu, telefon xwu kişt ser ren. Kişt ser ren, wa kamera tu hîra bêj. Belê. Tamam. Ustaz Burhanettin Hoca, tu va biratî, o roj o qede mi ra va. Va şima vun, kerê eş mi yanî mi ra va. Va şima vun biratî, biratî, va wa biratîye Kabil û Habil nîye, va wa biratî û Ensarî Muhacirî. Ena wêş vana şîma va teşekkür ken tu. Ez şima ra yuna çî bar bikir şima. Yo tarîx, yanî yo tarîxnivîs Ewropa, wi enqede vun, tarîx beşerîyet, tarîx însanun bi kiştiş yo birê, teref birê bîn ra dest pê bîyo. Yanî tarîx însanun bi kiştiş biratî ra dest pê bîyo. In tarîx ino, ma ene geran qede qebul bikir. Belê. Belê Seyda, mi xeberê tu birne, kerem bikir. O raja, yanî ma va, Diyarbekir, yanî 1500, yanî 1500, 1478, hune kun Safevîyon dest ve yo mudet Safevîyon dest id munun, heya 5504, yanî o Çaldıran Savaşı, Yavuz Sultan Selim, hune kun en het. Tabii ki, Bitlîsî, Îdrîsê Bitlîsî yo, o a grubê Îdrîsê Bitlîsî zî, yanî, en xusus de barê yin zaf bîya, yanî eger yin het Yavuz Sultan Selim nigirotên, xwu en heta nidên se, Diyarbekir meselan, en dest nikotyen, ama yin xwu da het Yavuz ya, çünkü we Akkoyunlu, Îdrîs Bitlîsî sarayê Akkoyunlu dib. Akkoyunlu de uca îmtîyazî gird ib, vateyî pere kerdin. Wextê Şah Îsmaîl Akkoyunlu şêr re, o îmtîyaz dest ra şi, tawê dest id nimend, we dîwan hukmat id xeftîyên, yanî padîşah Akkoyunlu id muşawir yin ib, uca ca verdan, axir ome xwu da het Osmanlîya. Îta ma yê tarîx vun, yanî tarîx çi qeda, Diyarbekir dest degiş kyo. Yanî wextêk dest degiş kyo, toy ume het holeya, gure kyo, xizmet kyo. Mesela Sur ke herê, îmkun viraşt, kilîse viraşt, cumî viraşt, medrese viraşt. Ay ra wextê merdim şin Diyarbekir eşîya, par nê pîyerar epeyî tira gêra. Heqîqeten ê cumî yê, ê kilîsun de eşîya tira gêra. Yanî ay inkî, pay mend, enê pîyor, şikuh ve girdê ve meselan cazîbê Diyarbekir mecnûn ra hot bîn ez tabî, yanî ok Dîcle, yanî rue uca ra vîyerun, o rue o, ha, medenîyetîk ome uca, aynî zî mi vaj. Meselan, Hûrî ome uca, Asûrî ome uca, Safevî ome uca, Selçuk ome uca, Akkoyunlu ome uca, Karakoyunlu, ome, tabî ki hukmat mehellî zî zaf bî, emîrlîk kirdonî zî uca, bî ki wext çin o ma yê emîrlîk teker teker nome bid, şêx meşayîxî bî, yînî zî waşten meselan musteqil hereket bikir, muqederat millet bîr xwu dest, ama muweffeq nêbî. Belê. Murat Pamukçi, çî xo kamerayê xo qefelnê, ma tira yo çî waştên. Belê. Burhanettin Hocam, en derheq, Sur Diyarbekir. Sur Diyarbekir. Enî dîna yo malumat ma tu ra biwaz. Tabii. Sur Diyarbekir, yanî qedew ma va, bad, Sur çin a, ayê diyîn o dinya d, ama çend hetîya Sur, enê, sed çin ra zî daha muhîm. Dergeyî ca ca 10 metre ya, 12 metre ya, verneyî 3 metre, 5 metre, qedew ma va, 84 heb, yanî burc, yanî burc muraqabet, burc vînayîş, yanî sera virazîye. Ama en restorasyon, mukemmel zemon Konstantius id virazîyo. O von uca, yanî tarîx Ewropa von, en Sur sadece Diyarbek tena mudafaa nêkerden. Yanî Diyarbek, Roma, vera Îron, yanî heya Van, heya çî en Sur hot heb batalyon, yanî yo batalyon, ez nizon, tabur 7000, yanî hot heb, 7000 esker uca ê Surun id ca dab ci ki, pîyorê mintiqa ê eskeron, mahfize kerdên. O kerro sîya ra, bazalt vun, kerro sîya ra omo viraştiş, aye ra Amed el Eswed iz veya Schwarz Amed, Black Amed, yanî Kara Amed, Kara Diyarbekir. Yanî o qede zî kitabun tarîx id omo, nomeyê omo vîyertiş veya o qede tira behs ben. Surêko muhîm yanî. Mudafê Diyarbekir kerdên. O Sur mudafê Diyarbekir kerdên. Zaten kelîme sure ki Quran id ome la sure, aslında sure zî Sur ra gena. Yanî o Sur, yanî heta hetê meselan, bîna di bismillah, yanî o ayetî ki hest, ayin, yanî gên zerrê xwu, kelîme Sur o, Sur, yanî kuekîn yo. Nêzik ma îta kuekîn yo. Enîz, en anekdot iz weş yo anekdot, teşekkür ken. Ustaz, Bayram, çi, Murat Pamukçu ma tira yo diyer wazên, yo îlahî wazên, êr tu mar çina ko hadre, hazir. Mîkrofon xo ak, mîkrofon to qefelnaye. Mîkrofon xo ak. Evet, tekrardan şanê şima xêr bo înşallah. Allah şima ra razî bo. No şan ez şima rê ju tirkî ra jî vajî, ju jî zazakî ra jî vajî şima rê. Kêf tu çi qede wazin. Ma tu a verdên, tu senî bo wazen o qede şî. Tamam. Ma no şan ma şim Medîne, o zaman ma şima rê Medîne îlahîsî vajim înşallah. Kerem bikir. Kerem bikir. Uçun kuşlar Medine'ye, selam götürün Nebi'ye. Ümmet onu çok özlemiş, gidin söyleyin Resul'e. Ümmet onu çok özlemiş, gidin söyleyin Resul'e. Bedir'de mi, Uhud'da mı, nerede beklesek seni? Safa'da mı, Merve'de mi beklesek ey Resul seni? Bedir'de mi, Uhud'da mı, nerede beklesek seni? Safa'da mı, Merve'de mi beklesek ey Resul seni? Binlerce yıl geçse bile Resul hala yeryüzünde. Sanki yine avuç açmış dua ediyor ümmete. Sanki yine avuç açmış dua ediyor ümmete. Bedir'de mi, Uhud'da mı, nerede beklesek seni? Safa'da mı, Merve'de mi beklesek ey Resul seni? Bedir'de mi, Uhud'da mı, nerede beklesek seni? Safa'da mı, Merve'de mi beklesek ey Resul seni? Evet, Allah şima razî bo. Ti tacê ser sarî ma yê. Ti tacê ser sarî ma yê. Homa tu ra razî. Çok mi gueşdarî ke yo îlahî kot mi vîr, melodîyî munen pîye. Evet, doğru, doğru. Ki İmam Hüseyin'i vurdular, evet, kolun, evet, kanadın kırdılar, alkanlara boyadılar, Kerbela'da, Kerbela'da. Ez weş nîyozun vaj, aya kot mi vîr. Monena pîye, melodî monen pîye. Ha? Şima rê vaj înşallah, Kerbela jî şima rê vana. Înşallah, înşallah. Mala Abdullah, ez hîrina deqe ra pê ez şin. Ustaz, binena yona pers mi est, ez ay pers hama şuwe. Ben. Ha, evet. Ina hîrê deqe. Tewhîd, yanî peyxamber, tewhîd, Îslam. En çerçewet, en çerçewet. Ti ma rê yo îzahat viraz, yanî peyxamber semed çine ome, tewhîd çin o, Îslamîyet, tu êro, ceyî ho ça de min en çî de en zincîr id, derheq enî bine îzahat ti ma rê viraz, ma uca ra pê qalê peyxamberu ken înşallah. Kerem bikir. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Yo, hedef peyxamberon eno. Ma peyxamber pîyorê qewmûn, miletûn ir erşawit, pîyorê peyxamberûn vatê yin verîn, tağutun ra xwu dûr bîren, îtaat tağutun mekîren ve Allah ir îbadet ve îtaat bikîren. Yo, verîn eno. Ayê diyîn iz, Sureyê Hedîd id, Allahu Teala vûn se, لقد أنزلنا رسلنا وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. Ayê diyîn iz, ma peyxamber erşawit ve ma mîzan, yanî ma yina terazî erşawit. O sebeb eno ki înson rê ardun id edalet riayet bikir. Yo, ay diyîn, ay hîrin iz, Peyxamber aleyhissalatu vesselam şexs yid, وإنك لعلى خلق عظيم, yanî ti hê exlaq pîr sir, وبعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Ez umeya erşawitişi ki rî arduna, yanî exlaq temîz, hol biyor ruenayîş ma tamam bikir. Yanî ma her peyxamber umo bine ard. Peyxamber nivun ez şimar mekarimil exlaq on, yanî fazîletun exlaqun ez şimar on. Peyxamber vun ez ken tamam. Mane ine ya, yanî her peyxamber barê xu yo çî na ru, ard, ard, îz peyxamber peyina, îzik nun ser ken tamam. Ama Îsa z barê yi esta, Muse z barê yi esta. Ay ra ez îte Almanun ra vun, evun ma waris Îse yê, ma waris Muse yê, rê rê Xirîstîyon yên, vun ma bên Îslam, ma tawê dîn xu ra kên vîn, evun şima tawê ene xu ra vîn nikên. Şima binêna kên zîyad. Çunkî Îsa zî ko zerre inid, Musa zî ko zerre inid. Tewhîd, exlaq ve edalet. Ini muhîm, çunkî ez êr vînen, ma gueştarî kên, yo qisim Müslümanun tepişt eqîde, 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 eqîde. Sankî in dîn Müslüman bî eqîde tawêna nîyo. Nîya. Eqîde muhîm, tewhîd muhîm, ama tewhîd bî exlaq maneyî çin ya. Tewhîd bî edalet iz maneyî çin ya. Ve yuna vato peyin, Peyxamber aleyhissalatu vesselam vun, "بعثت معلما وأمرت لمداراة الناس." Yo, ez melim a. Ez melim olarak, يعلمهم الكتاب والحكمة. Ama melim çi ne yo? Melim inik Peyxamber ome însanun însan kir. Yanî rî arduna sey însanun yo bînun id muamele bikir. O muamele şayeste û layîq yo însan o, ay bid însanun zunayîş, bid însanun musnayîş ve bid însanun emelkerdiş. Ina rî arduna çend roj ma hê îtya biratî ya se ma sey birun yo bînun id bicuyî, sey birun ma yo bînun id muamele bikir, şefqat bikir, mêhr û muhebbet ma ramej, peyxamber ome pîyorê peyxamberun. Şima wextê meselan, Hezretî Îsa yo weazê yi esta, aya meşhur a. Yanî kuê Zeytun id aya weazê xu da. Zaten والتين والزيتون, o zeytun uca kuê Zeytun o. Aya zeytuna ma wen aya nîya. Çunkî uca mehbetul wehy ra Allahu Teala ho behs kin. Çar heb cêg wehy omo. Tîn o, Zeyta wo ve Tûrî Sîna wo, Beledul Emîn. Ve aya weazê Hezretî Îsa aya tehrîf nibîya. Şima wextik bûn uca vun, ayig ena dunya rî ardun id. Yanî merhemet kên, merhemet vînen. Ayig teselî dun însanun, teselî vînen. Ayig yanî zulm kên ve gun rişnên, ye mukafat ene vînen. O weaz Hezret Îsa aya heqîqeten bûn yanî Zeytin Dağı mew'izesi. Hezretî Musa hakeza, yanî pîyorê peyxamberun semêd tewhîd a, semêd edalet a, semêd exlaq a ve semêd însanun însan kerdiş a. Ome peyxamber muallim însanun e. Muallim matematîk û kîmya nî. Îta ma noqta non ri, o ez şima ra musade wazen. Belê seyda. O derheq Diyarbekir qedew mi va, yanî wird ombaz ma zî yê Diyarbekir ra, şar Mekî, deron Mekî daha hol şinas. Şima ma ra Diyarbekir daha hol şinasnen. O bîn hîn şima vajên ma gueştarî kên. Serî çimû ser. Xeyr selamet ome, Homa to rê eştî bo, ma selametî xeyr çewî. Allah razî bo, Allah razî bo. Belê. Hocê Homa îna berşaw, uca ra pê. Bayram Hoca nişka programêk, hê xeftîya bîyer, hîna nişka programêk. Ez tira, ez a mesaj nuşen, De qey nişka dew. Belê, Ustaz Hacî Genç, Zulkuf peyamber ra pê, Elyesa peyamber, yanî en peyxamberîk Diyarbekir de makamîn est, makamîn est. Îna xulasa ti binê bahsîn bikir, uca ra pê yo dina sual mi est, ez ayn persen înşallah. Seydayê mi, ma Diyarbekir vamse, en pêxembero meşhur Hezretî Zülkif o. Hezretî Zülkif hem Erxenî de meşhur o, hem Egil de meşhur o. Xora mabênê ci bol dûr nîyo, yanî teqrîben 25 kîlometre filan o. Feqet çi hikmet o kes nêzano. Bo mezelê cin û qebrê cin o Egil de, meqamê cin o Erxenî de. Muhtemelen Hezretî Zülkif bo sera verê mîladî 640, 650 de yaşamış bîyo. No zaman de durumê, ma vajim, Orta Doğu, Mezopotamya, durumê dinyayî senîn o? Diyarbekir kewno kotî, yanî Diyarbekir tim û çim, tim û tim, yanî serê rayan o. Fakat no zaman de en muhîm nokta Kudüs o. Hezretî Zülkif, Hezretî Elyasa, Hezretî Yunus, nê pêro dezayê pîyê, merdimê pîyê, hema hema eynî zaman de ameyê dinya. No sure de ma vajin veraroj de Babîl esto, çi esto, Asur esto, Medyen esto, veraroj çi esto, Misir esto. Ma vajin peyeroj zî, zime zî Hîtît esto. Yanî Allahu Teala însanan rê pêxember rişeno. Çiçî rê? Însan zaman zaman ray ra vijyeno. Allahu Teala vano, "Feelhemeha fucuraha ve teqwaha." Yanî Allahu Teala însanî rê hem teqwa îlham keno, hem jî fisq û fucur îlham keno. Însan kancînî dima şiro se, beno ey ra. Teqwa dima şiro se beno muttaqî. Feqet fisq û fucurî dima şiro se îşte ray ra vijyeno. Ma vajim no sure de veraroj, Orta Doğu, Mezopotamya, Allahu Teala nê însanan rê pêxember rişeno. Hezretî Zülkif. Mesela çiçî rê ci rê vanê Hezretî Zülkif? Yanî Zülkif wayirê kefîlî. Hezretî Zülkif di finî însanan rê bîyo kefîl. Jew roj Qudus de nezdîyê 1000 tene mumîn erzîyaw hepisxane. Hezretî Zülkif şîyo nîna rê vato ke, vato nê merdimê rindê nîna hepis ra vejê. Wexto qiralî ci ra vato ke, padîşahî wexto vato ti nîna rê benê kefîl, vato e nîna rê bena kefîl. Yaw ti nîna rê benê kefîl, vato e nîna rê bena kefîl. Di finî no şekil kefîl bîyo nê însanan rê, ay ra ci rê vanê Zülkif. Fina wextê Hezretî Îlyasî de Hezretî Îlyas vano ke badê min a kam do nê dînî rê kefîl bibo, kes ra veng nêvijyeno, Hezretî Zülkif werzeno pay vano ez bena kefîl. Hezretî Îlyas vano ki, vano ti hewna genc ê, sarê to efendim hend bol çinî yê. Fina pers keno, vano badê min a kam do nê dînî rê kefîl bibo, fina kes ra veng nêvijyeno. Wexto Hezretî Zülkif fina werzeno pay vano ez bena kefîl. Îşte wexto tamam vano. Ti Zilkîf ê, ti badê min a kefîl ti yê. Yanî kefîlê dînî ti yê. Ay de Hezretê Zilkîfî rê vanê Zilkîf. Nameyê ci uca ra yeno. Bayram Xoca zî ome. He, Bayram înşallah ma rê jew sure biwano. Fina ez pers kirî. Yanî no Hezretî Zilkîf, mezelê ci, qebrê ci Egîl do. Yanî merdimo ke Diyarbekir de yaşamış beno, merdimê qezayandê Diyarbekir de yaşamış beno, wa mutlaqa şiro Hezretî Zilkîfî zîyaret bikiro. Fina Hezretî Yunus esto. Hezretî Yunus zî vanê qebrê ci Fîsqaye de, uca do. Hezretî Îlyas, qebrê ci Arap Şêx Camî. No zî Diyarbekir do, Allah zano. Hezretî Zunnun Egîl de Çapan Mahallesi de mezelê ci esto. Evet, Bayram Xoca ame, wa Bayram Xoca ma rê jew Qur'anî Kerîm biwano. Ha. Bayram Xoca de vindir, kamerayî bena anyo anibena. Kamerayî înşallah bena a, yavaş yavaş. Murat Pamukçu zî kamerayî yo çî est. Belê. Heta ez Nebî Harun ra zî tayn qal bikirî. Kerem bikir. Nebî. Nebî Harun verê nîna amo Egîl. Nebî Harun katibî de Hezretî Suleymanî yo. Hezretî Suleymanî ney komutan olarak rişto Egîl, no uca fetih kardo ve uca yaşamış bîyo, uca zî wefat kardo. Yanî no Nebî Harun, birayê bira Hezretî Musa esto ya, Harun aleyhîsselam, no o nîyo. No katibê de Hezretî Suleymanî yo. Belê. Tabî, en sual ma, tu cewab da ci, uca ra pê înşallah. Tabî peyambero maneyin, ma amene resulu bima unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Kullun amene billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi. Ma vul. Ma pêro peyamberu, pêro kitabur îmon kên. Hezretî Adem ra heta êr çu peyamber omo şiyo, pêro peyamber Allahê, gayê yin yo, gayê yin tewhîd, gayê yin dîn Allah yo, nome en dîn îz pêro peyamberud Îslamîyet. Ma ene îmon kerd. En xususu de yo çî çin yo. Feqet ma gereka, yanî nome peyambero, ma senî nome peyambero von, tewhîd, en mucadele tewhîd, peyamber semed çine ome, gayê yin çine, Cenab-ı Hak semed çi maqsed en peyamber erşawit, ma ayîn îz gereka zikir bik, ayîn îz ma gereka biyar xo vîr. O sebeb ra, yanî semed ayî en maqom peyamberu, qabir peyamberu est, ama gayê yin, esas gayê yin eno ma von. Ma enê ra pê, ma înşallah enîz pers kenî. Murat Pamukçu. Ti ena verin ma çina onên, ma ayê ez tu ra gueştarî bik. Evet, ma şima rê ju Zazakî îlahî vajim înşallah. Nome ena îlahî çina? Ya Nebî. Ya Nebî. Kerem bikir. Evet. Eşqê to ra aşiqê weşenê ya Nebî. To bol xeyal kenê xo ya şinê ya Nebî. Ê cemalê to finê bivînê ya Nebî. Ê mal û ganê xo feda kenê ya Nebî. Ê cemalê to finê bivînê ya Nebî. Ê mal û ganê xo feda kenê ya Nebî. Allahümme salli ala ali Muhammed. Sallu ala seyyidina Nebi Muhammed. Allahümme salli ala ali Muhammed. Sallu ala seyyidina ya Nebi Muhammed. To dimana ümmet yetim mendi ya Nebî. Şükür varîsê to ma mîyan destê ya Nebî. To ma rê di emanetî verday ya Nebî. Ju Quran û ju sunnet ma rê bes ya Nebî. To ma rê di emanetî verday ya Nebî. Ju Quran û ju sunnet ma rê bes ya Nebî. Allahümme salli ala ali Muhammed. Sallu ala seyyidina Nebi Muhammed. Allahümme salli ala ali Muhammed. Sallu ala seyyidina Nebi Muhammed. Maşallah. Maşallah, zaf weş. Zaf weş. Ena beste kum yo? Besteya İstanbul Bağcılar Yedi Beyza Camii Müezzini Söregij o, Ömer Gümüştaş Hoca o. Peki şiir ait kum yo? Şiir jî ayetê o yo. Maşallah, ma rojêk xeber bid ci, wayî wiz misafir ma wa ma vengî ra zî goşdarî bik înşallah. Înşallah, ma ci rê vajim înşallah. O nika Îstanbul de Bağcılar Göztepe Yedi Beyza Camii müezzini yo. Maşallah. Müezzin jaw. Maşallah. Ez tu rê teşekkür ken. Allah razı olsun. Ustaz Hacı Genç. Burhanettin Hoca ra ez ma persê. Ma tu ra ez pers. Semed, peyamber semed islah însono Cenab-ı Hak şirawit. Cenab-ı Hak peyamber semed islah terbiye înson erşawit ma. Êrîz îhtîyacê ma esta. Êrîz îhtîyacê însono, mîleto, mîletê ma zî, xususen bîzatî ma zî muhtacî teblîx peyamberûn ê, muhtacî o islah yin ê. En çerçewet heyat peyamberû ra ma ti eşkên mîsal bidî, ma ti ra mîsal bîyer, ma ti ra xwu rê yo ders bîyer. Kerem bikir. Ustaz, mîkrofon to qefelnaye. Tamam. Allahu Teala însanî xelq kardo ke Allahu Tealayî rê îbadet bikiro. Yanî başka jew amacê însanî çin yo. Eger ma jî wazeme dinya bîn de, a dinî de ma şim cennet, gerek ma na dinî de ma bol emelê hewlî bikim. Merdimo ke na dinî de emelo hewl bikiro se, a dinî de înşallah şino cennet. Însan zaman zaman ray ra vijyeno. Kewno rayda şeytanî ser. Nefsê, goş dano nefsdê xo, ray ra vijyeno. Ay ra Allahu Teala însananî rê pêxember rişeno. Yanî Hezretî Adem hem en însano siftayên bi hem pêxember bi. Ey dima jî însanî bolî amey, Allahu Teala însana rê pêxember rişt. En son pêxembero soyîn jî pêxemberê ma wo, Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Eger ma cennet wazem se, ma na dinya jî hewley wazem se, gerek ma pêxemberan dima şime. Ma do Allay rê destanê xo akim û vajim, ya Rebbî, ti ma xo rê qul qebul bike. Ti ma Hezretî Pêxemberî rê ummet bike. Ma no şekil eger tim û tim dehî bikim se, înşallah hem na dinî hem a dinî ma rê beno cennet. Ama ma ray ra bivijîm se, ma şeytanî dima şim se, Allah ma mehfeze kiro, soyînê ma xeyr nîno. Pêxemberî ameyê, mesela, bo Diyarbekir, ama ma het emiryanê ma jew wîlayet da esto, Urfa, uca rê vanê sûka pêxemberan. Yanî Diyarbekir rê bo di teney mezelê pêxemberî estê, dinya de jewna ca de di teney mezelê pêxemberî pêhete çinî yê. Yanî kam wa vano wa vajo. Xocayê ke, tarîxçîyê ke qisey kenê, vanê dinya de di mezelê pêxemberan pêhete qet cayna çinî yo. Nebî Harun Tepesî de, Egil de mezelê Hezretî Zilkîfî aleyhîsselam, mezelê Hezretî Elyasa, nê wirnan jî mezelê, nê mezelê wirnan jî o uca Egil de. Însanê ma, yanî Egil xwu ra ma şim zîyaret kem se, yanî şo baqal de ci, şo camî de ci, î pêro zê ma ya qisey kenê. No cîhet ra ez ewnena Diyarbekir, eger, mesela Egilijî Diyarbekir de bol ê. Çoligijî jî bol ê Diyarbekir de. Mardînijî bol ê. Îşte Bitlîs, Sîrt, heme ca ra însan arêbîya uca Diyarbekir. Yanî ez wazena ke ê ke Egil ra weriştê şîyê Diyarbekir, gerek ê Egilijî rengê xo dahê Diyarbekirî. Yanî wa mevajo, yanî efendim, Egil Çermug ra daha werdîyek o, Erxenî ra daha werdîyek o, Bismîl ra daha werdîyek o, Sîlvan ra daha werdîyek o. Wa kes ço winî mevajo. Muhîm noqta manewîyatê de Egilî yo. Yanî ez wina dişmiş bena Çêrmûg de, yanî jew meqamo winayîn, jew qebro winayîn çinî yo. Yanî Çêrmûg de ju sûka kehen a. Fakat maneviyat yönünden hakikaten zê Egilî ya, yanî jewna qeza çinî yo. Wa kes qusur mewno. Yanî ma qezayanê Diyarbekir wina pêrin bîyan pêhete, cayê Egilî bambaşka o. Gerek her însan ser de finê veyaxut roşanan finê şiro nê qebran zîyaret bikiro. Bo, fina çî de, Egil de, yanî jew rîwayet o. Ma tîya Mêrsîn maneme, mesela, mezelê êdê Danyal aleyhîsselamî çî do, Tarsus do. Manayê ney çiçî yo? Danyal aleyhîsselam şîyo kotî se bereket amo uca. Roje, ma vajim walîyê tîyay Tarsusî, qitlixey amo tîya, Tarsus. Xeber rişto Danyal aleyhîsselam, vano bê tîya ma ridê to ra ma bereket bivîne. Hakikaten Danyal aleyhîsselam amo tîya, Danyal aleyhîsselam ya pîya bereketê Tarsusî, ma vajim o roj ra no roj bereketê Tarsusî bol o. Tam vano wa vajo. Yanî Tarsus winî jew memleket o ke amnan, payiz, zimistan, wesar, tim û tim kar esto, tim û tim werim esto, tim û tim heme çî esto yanî. Ez vana no bereketê Danyal aleyhîsselamî yo. Nebî Danyal aleyhîsselam jî wexto Buxtunasirî dest ra remeno se, vano yeno çî, vanê yeno Egil. O jî amo Egil. Zamanê Egil uca yaşamış bîyo. Yanî bereketê ma, memleketê ma nê peyxemberan ra yeno. Acaba însanê ma heqeten qîmetê nê mezelan, qîmetê nê peyxemberan, qîmetê nê meqaman zano, nêzano? Mutlaqa zano. Fina ma yê wina dişmiş, ez wina dişmiş bena, bela tim û tim ma sere do. Ma vajin Diyarbekir, Lice, Dicle, Erxenî, Çêrmûg. Yanî ma vajin heme cayê Diyarbekirî bela û tim ma ser o geyreno. Çiçî rê ma tim ser o, ma ser o geyreno? Ma yê rayda Allay ra ma yê nêşime. Ma yê rayda peyxemberan ra nêşime. Ma yê rayda raştî ser ra ma yê nêşime. Bela û jî tim ma ser ra geyreno. Çimhel ma, însanê ma, şarê ma, miletê ma, qewmê ma rayda Îslametey ser ra şiro se, rayda peyxemberan ser ra şiro se, ez înanmişê Allay bena, rehmetê Allay vareno. Vareno Diyarbekirî ser, vareno Egilî ser, Erxenî ser, Dîcle, Lîce, Pîran, Bismil, Sîlwan, yanî vareno heme ca. Ez înanmişê ney bena ke eger Diyarbekir raya xo raşt kiro se, Güneydoğu pêro reyeno înşallah. Heta şerq pêro reyeno. Eger însanê ma rayda peyxemberan teqîb bikiro, rayda Îslametey ser ra şiro se, ez înanmiş bena ke Diyarbekir jî reyeno, Tirkîya jî reyeno. Cenab-ı Allah ma hemin rê rayda peyxemberan ra şîyayîş nesîb bikiro. Yanî raya Hezretî Peyxemberî sallallahu aleyhi ve sellem, ma rayda ey ra boka Cenab-ı Allah ma avirno. Raya Hezretî Peyxemberî jî nê raya peyxemberanê pêrinan a. Nê peyxemberî pêro birayê pî yê. Heta rojê peyxemberê ma aleyhîsselatu vesselam ci rê tayn ezîyet beno Taîf de. Şino jew rez, rezî mîya. Uca rezî mîya ra weyîrê rezî Hezretî Peyxemberî tayn engûr rişeno. Engûr rişeno, o koleyo ke yeno namê ci Eddas o. Hezretî Peyxember ey ra pers keno, vano ti kotî ra yê? Vano ez Nînowa ra ya. Vano ti Hezretî Yunusî zanê? Va ez senî nêzana? Va Hezretî Yunus Nînowa de yaşamiş bîyo. Va o birayê min o. Va ma peyxemberî pêro birayê pê. Cenab-ı Allah ma hemin rê peyxemberan dima şîyayîş nesîb bikiro. Ma boka rehmetê peyxemberan bivaro Diyarbekirî ser, bivaro memleketê ma pêrinî ser. Hezretî Yunus ma va, nika Hezretî Yunus, Hezretî Zunnûn jî esto nê peyxemberan mîyan de. Muhtemelen belkî Hezretî Yunus zî amo tîya. Senî amo tîya? Bo, vanê Nînowa neke. Nînowa kotî yo? Bo Nînowa Dîcle fek de jû sûk a. Musul esto yanî ka. Musul, nameyê Musulî verî Nînowa wo. Hezretî Yunus Nînowa de peyxember o. Wexto înan rê vano ke, vano ey milet, bêrê rayda Allay ser. Allay rê îbadet bikirê. Vajê îşte la îlahe îllallah. Vano bo şima wina mevajê se, bela musîbet yeno şima ser. Rojê di, mengê di, mengê serrê di serrê tim teblîx keno, keno, nê Nînowayî jî teblîxî dîne nêkeno. Hezretî Yunus jî qeherîyeno, dano piro, ucay terkê ucay keno. Muhtemelen vanê ke Hezretî Yunus terkê Nînowa kerd se, uca ra yeno ze Diyarbekir, yanî ze yeno Egil. Allah zano, fina doğruyê de Allah zano. Ay ra raya ma, raya pêxemberan, ma do a ray teqîb bikime, ma a ray teqîb kerd se, hem ma do bireyîm, hem mileta ma do, qewmdê ma do, memleketê ma do pêro bireyo. Allah însanandê ma rê, hemin rê wina raya pêxemberan nasîb bikiro boka. Amîn. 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 Ustaz, ma program xo pê Murat, bira Murat Pamukçî ma biqedne. Murat Pamukçî, evet, yona îlahî ma von, ma uca ra pê program xo qednên. Gelê temaşakar ezîz, emiş ma şima îhmal kerd. Cumalî Karaman, Hacı Remzî Karadaş, Ali Anan, Cuma Karaç, Mersin Zaza Dernek Başkanı Cuma Karaç, Mehmet Uçak, Hıdır Genç. Pêro temaşakarî ma teşekkür kên, ma yin silom daya ma, Süleyman Ertuğrul silom de ma, belê. Süleyman Ertuğrul. Pêrin silom daya ma, kumik silom daya ma, ma vin ve aleyküm selam, hol yek şima est, ma hê en program pê şima kên, qey şima kên, ma pê şima est, şima pê ma est, ma pêr yoye înşallah. En program ma îtya qedyen, pê yo îlahî qedyen. Şun şima xeyr, Huma silomete xeyr bid. Hacî Genç Ustaz, ti zî yo mesaj vaj, uca ra pê îlahî yena. Temaşekarê erzîyayey, Allah şima hemin ra razî bo, şewa şima xeyrlî bo. Allahu Teala ma hemin rê pêxemberan dima şêyayîş nasîb kiro. Mîkrofona tu Murat Pamukçu, kerem bikir. Evet. Allah şima razî bo. Söza ci ve besteyê ci mi kerdo, ju Hazreti Osman radıyallahu anh mi ci rê ju îlahî yazmış ke, ez o îlahî şima rê vajî înşallah. Ne güzel okurdu o yüce Kur'an'ı, ne şirin unvandı onun ünvanı. Ol Resul'den almış edeb adabı, Kur'an'ın hatibi Hazreti Osman. Ol Resul'den almış edeb adabı, Kur'an'ın hatibi Hazreti Osman. Mushafın başında şehit ettiler, hançerleyip onu sürüklediler. Aşığı maşuğa teslim ettiler. Zinnureyn sahibi Hazreti Osman. Mushafın başında şehit ettiler, hançerleyip onu sürüklediler. Aşığı maşuğa teslim ettiler. Zinnureyn sahibi Hazreti Osman. Edep abidesi Hazreti Osman.